Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дуьм-дуьз 20 югъ вилик и чун алай майдандал вири Дагъустанда, чи районда, Россиядин гзаф пара, гзаф кьадар халкьар кӀватӀнавай. Инал СтӀал Сулейманан кӀвал-музей ачухунин ва чӀехи шаирдин шииратдин йикъаз талукьарнавай еке зурба мярекатар кьиле фенва. Адалай кьулухъ алатнава 20 югъ ва къе чун атанва Сулейман бубадин музейдиз. Къенин юкъуз музей квел яшамиш жезватӀа, ана гьихьтин гьерекатар физватӀа таниш жез. Более 100 гектаров молодых садов, которые он должен плодоносить. Гьуьрметлу тамашачияр, квез акурвал, музейдин сергьятар инсанрай ацӀанва. Инал чун таниш хьана Дербент шегьердин муаллимрин ва ученикрин са жерге коллективдихъ галаз, кьуд лагьай школадин аялар ва муаллимар атана ва гьакӀни чи райондин Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин еке делегация атанва. Чна и музей ачухайдалай кьулухъ хьанвай кӀвалахдикай, и къвезвай инсанрикай хабар кьазва музейдин директор Лидия Стальсадиевай. Ремонтар куьтягьайдалай кьулухъ иниз къвезва самбар аялар, муаллимар, квез къе аквазва, иниз атанва Дербентдин муаллимар. Им первый сефер туш, сифте са группа атана, хъфена, абуруз акуна музейда гьикьван хъсанзаватӀа, гьикьван михьизватӀа, гьикьван иерзаватӀа, амма абурузни виридаз лагьана, ина къе атанва самбар, квез аквазва, где-то 20, 25, 30 кас кьван атанва. Ахпа школьникар къвезва. Къе атанва чаз Курхуьруьн школа. Курхуьруьн школадин аялар, гьабур гьазур хьана чпин стихотворенияр кӀелдайвал, низ вуч чизватӀа Сулейман бубадикай лугьудайвал, Сулейман бубадин творчестводихъ галаз генани мукьувай таниш жедайвал. Ва гьакӀни иниз чи райондин, маса районрин, Дербент райондин, Багьарамдхуьруьн, Хивдин, даже Кьурагьрин, гьадалай винизни вири аялар къвезва, килигзава, чнани гьабуруз чавай жедайвал с интересом, генани къвен хъийидайвал, рассказ ийизва Сулейман бубадикай, къалурзава, цӀаяр гьикӀ кьур тиртӀа, цӀаяр кьадалди гьикӀ авайтӀа, гьадалай кьулухъ гьикӀ хьанватӀа, гьикьван иер музей хьун хъувунватӀа чаз. Инсанар авачир са югъни авач. Гила гьикӀ хьанатӀа, гьикӀ восстановитьнатӀа, килигиз гьар юкъуз къвезва инсанар, гьар юкъуз ава. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда атанвай коллективдихъ галаз чун мукьувай таниш жезва. Дербент шегьердин кьуд лагьай нумрадин школадин завуч. Представьтесь, пожалуйста, и ваши впечатления об увиденном. Я завуч четвёртой школы города Дербента. И в составе, значит, учителей этой школы приехали к вам в Вашагасталь, чтобы посмотреть музей Сулеймана Стальского. Конечно, я была в этом музее до пожара, и вот сейчас, в данный момент, то, что сделано, может быть, спонсорами, может быть, людьми, которые на самом деле поклоняются всему творчеству Сулеймана Стальского, большое, огромное спасибо от нас, педагогов. Конечно, изменения тут большие, чистота, порядок. И на самом деле очень и очень приятно. И вот сейчас, хотя мы, педагоги, знаем о его творчестве, изучаем, доводим до детей, но и сейчас вместе с гидом тоже узнали, значит, что осталось от пожара и какую огромную работу они ведут для того, чтобы этот музей сохранился нашим детям, нашим внукам. Дай Бог всем здоровья и спасибо вам большое. Спасибо вам тоже. Спасибо. Да, в некоторых местах показывают. Гьуьрметлу тамашачияр, квез исятда аквазвайди Курхуьруьн школьникрин десте я, абурун кьиле авазва чи райондин тежрибалу муаллим Межидова Гуьзел Алиевна. Исятда аялри Сулейман бубадин памятникдал цуьквер, венокар эцигзава. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз акурвал, Гуьзел Алиевна ина са литературно-художественный программани гваз атанва. Гуьзел Алиевна, куь планрик вуч ква ва и атанвай аялар, абур вужар я, гьи классра кӀелзавайбур я? Куь планрикай. Сулейман бубадин йис хьуниз килигна чи школада хейлин гьадан эсерриз, уьмуьрдин рекьиз бахшнавай программа туькӀуьрнавай тир. Гьани гьа кар фикирда кьуна, чна вири чи тайинарнавай кьван, къалурнавай кьван ихьтин чи мярекатар вири кьилиз акъудна, эхиримжи мярекат чи язва устаддиз кӀелунин конференция. Аялрин ашкъидиз килигна, гьабурук квай гьевесдиз килигна, гьабурун иштиракчияр лап гзаф авай. Гьа кар фикирда кьуна, чун къе чи Сулейман бубадин кӀвал-музейдиз мугьман хьанва. СтӀал Сулейман бубади вичи акӀурнавай хатрутрин тарсин кӀаник акъвазнава. Гьелбетда, гьадан руьгьдиз шад жеда, регьят жеда, ада сифте адет яз туькӀуьрнавай «Билбил» эсердилай чна чи мярекат башламишда. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил. Вуч чӀал ава а ви ванциз, гьарайиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна атар, тамам ян бес амай шартӀар. Саймиш тийиз чи жемятар, хупӀ къенида ви чан, билбил. Гьич чӀал авач ви гьалариз, дамахзава на эллериз, аквадачир вун вилериз, вяде тиртӀа хъуьтӀуьн, билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал. Сулейман, ша вун мукьвал, са кӀус тамашин ваз, билбил. Судуяр. Авач кьван куь чанда инсаф, са зерре мирвет, судуяр. Гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Сят 9-да куьн жеда судда, иблисди куьн тада худда. Гьахъ гвай кесиб куьне кӀудда, тагайтӀа къимет, судуяр. Килигиз акъвазда куьн чиниз, са затӀ гьат тавурла гъилиз, акъудич адуван кьилиз, кхьиз гуз суьрет, судуяр. Квез жедайвал за лугьуда, шумуд фекъир куьне куда, стха куьне маса гуда, тагайтӀа ришвет, судуяр. ТакӀанда кьел къуьриз далу, кепекдик маса гуз халу, ахьтинбурал жибин дулу жедай туш девлет, судуяр. Кьве кӀвачел къекъведай салам акуна заз тӀар авай туш. Чидач хьи, чӀугвар улам рикӀиз гьич къарар авай туш. Ахьтин затӀ жеч и дуьньяда, репе мухни санал неда, куьгьнелиян гваз гуьнеда кьежей юкъуз гьунар авай туш. Эй, Сулейман, на яванер, низ хьуй лугьуз гьал чна къванер, эхир кукӀварда на ви къуьнер, им чӀалаз ухшар авай туш. Пуз хъуьрезвай лежбер. Пуз хъуьрезвай лежбер. Гатфар бере жеда вун шад. Акъвазда пуз хъуьрез лежбер. Трактордал аямай шад. Кьамир куьгьне терез лежбер. Къацу чӀурал ксуз вердиш. Тамир рикӀе куьгьне тешвиш. Гьич са затӀ туш алиш-вериш, а гервенка терез лежбер. Маралар хьиз дагълар авай, хам хвейи къушар я рушар, цӀийиз кутур багълар авай, ширин емишар я рушар. Инсафдивди вичин рикӀяй, юлдашри патаз килигай, хъсан багъманчид илигай, къелемдин ичер я рушар. СтӀал Сулейманаз килиг, акахьна чун азад вилик, а куьгьне душмандин гъилик чаз гайи гужар я рушар. Назани. КӀвач ирид я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани. На дидедиз ая минет, вунани аял кӀел, Назани. КӀвачер яру, гьар вил илиф, авам яз амукьиз гьайиф. Герек гьакӀ я кесиб синиф, илимди кӀвен кӀвел, Назани. Рушариз. Лап къадир чира илимдин, зирек тир гьалар я рушар, тарсар гудай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар. Сесиналди рахатзавай, набат шекер, чкӀи сивяй, хамдиз хвейи дагълар авай, гьахьтин жейранар я рушар. Гьар масад я куьн са суна, и экуьвал квез акуна, СтӀал шаир Сулеймана квез лагьай чӀалар я рушар. Заз выставка. Эй, юлдашар, заз выставка хъсан тир гьалар акуна, фагьумна за анин чка, зурба тир малар акуна. ЛагьайтӀан, кар жеда белки, абад ятӀа я уьлкве, деведилай пара еке заз гьахьтин херер акуна. Сулейман, на фагьум акван, чнан гьадал къулар чӀугван, вирибур лап данаяр кьван хиперни кӀелер акуна. Чан Дагъустан, са хизан я шумуд миллет, арада ава хатур, гьуьрмет, кӀвалахзава чӀугваз зегьмет, чан Дагъустан, чан Дагъустан. ТӀарашна чна чилер масдан, гуьлуьшан я ви багъ, бустан, кхьенва ваз шумуд дастан, веледар масан Дагъустан. Гьар шаирдин вичин буржи. Гьар шаирдин вичин буржи, дуьз гафар жагъурна кӀанда. Юлдашарин чӀехи, гъвечӀи бейтерал юзурна кӀанда. Мезни кӀанда чиз рахадай, гьам векил жен жуван патай. Гьар са карди вичив кьадай чӀалар гьакӀ туькӀуьрна кӀанда. Метлеб гзаф, гафар куьруь, михьибур жен ири-ири, гъавурда юлдашар вири твадай гьакӀ фикирна кӀанда. Жув хъсан гъавурда гьатиз, дуьньядикай са затӀ кьатӀиз, лазим гафар жува кӀватӀиз, усалбур юзурна кӀанда. Гагь жеда лап четин гьалар, и шаирриз кӀеви тӀалар, жуваз герек тир а чӀалар сад-садахъ кукӀурна кӀанда. Са зерре кьван айиб-хата титан герек жуван пата. Заманада вуч аватӀа, ахтармишиз чирна кӀанда. СтӀал Сулейманан къилих, авай гаф тавун я чуьнуьх, гьар шаирдин вичин ишигъ экв гуз гьакӀ кукӀуьрна кӀанда. Бязи ахмакь дегьне вацӀуз. Бязи ахмакь дегьне вацӀуз эвичӀда улам тийижиз. ТӀиш пӀузарар михьиз кьацӀуз, рахадай макъам тийижиз. Эй, фукъара, вун акӀ жемир, сиве агакь тийиз немир. Файда авачиз фида уьмуьр, захутӀни гьамам тийижиз. Эй, Сулейман, вун я устӀар, авайди я вахъ хурун дафтӀар. Вуна лагь чаз а касдин тӀвар, мягьтел я чун гьам тийижиз. Итимвал хъсан я, нубатсуз дирибаш жедалди, гардандин кӀирвал хъсан я, эхир кьил яваш жедалди, эвелдай тирвал хъсан я. Анамаз ахмакь фукъара, эхир гьатда тӀиш къуртара, гзаф тахьайтӀан са пара, жувахъни чирвал хъсан я. Эй, Сулейман, акъваз тӀарам, лам кагьда хьайитӀа хурам, гъиле кьуна яцӀу вагьрам, жув къапуд сивел хъсан я. Мидя кар жуваз такуна, вун масадан сивяй рахамир, нубатсуз тасиб чӀугуна, ахмакьдан патай рахамир. Дар рекьерай къвалакъ-къвалахъ фимир, чӀур жеда ви кӀвалах, чир тавуна гьахъни нагьахъ, гаф пара кӀевяй рахамир. Чаз герек туш кьамир на девлетлу къавум, на зун адаз гумир, буба. Чаз герек туш куьгьне залум, вуна зи рикӀ кумир, буба. Дуст я лугьуз кьуна са вак, мукьва кьамир вуна кулак. Къиметдихъди веледдин ягь гана, а пул немир, буба. Ваз минет хьуй, вун заз килиг, кутамир залумдин гъилик. Якъин чир хьухь, ахьтин гъуьлуьк ракъурдач са уьмуьр, буба. Сулейман, а таран къелем, ийиз тамир вуна вирем. 15 йисни хьанвач бегьем ви а рушан уьмуьр, буба. Тербия. Фагьумнамаз бязи межлис, анал акъвазун хъсан туш. Жуваз лазим тушир силис, дин гафар жузун хъсан туш. Нубатсуз чӀаларал рахаз кӀан жемир, вун секинда акъваз, загьирда ви вилер ахъаз, батӀинда ксуз хъсан туш. Эй, факъир, вун тежен наши, вилер буьркьуь, япар биши, эвел тӀвар эцигна къучи, гуьгъуьнлай зурзун хъсан туш. Фагьума дуьньядин гьалар, бязи инсанрин хиялар, туна чанда кьуру ялар, жува жув къазун хъсан туш. Эй, факъир дили дивана, иер фагьум ая вуна, дуьз лугьузва Сулеймана, масадан тӀуб кӀасун хъсан туш. Шагь-Эмир Мурадов, Азиз Сулейман. Къизил пешерал ван ала ширшир, кьезил шагьвардал кӀелзава шиир. ЧӀугвазвайди хьиз дуьньядин фикир, вучиз серин я ви пел, Сулейман? Гуьлчименда ви кьакьан я къамат, кьуд пата цуьквер, а тир аламат. Багьа яз чӀалар, гуьзел аманат, тӀвар ала халкьдин мецел, Сулейман. Сифте ваз мугьман, пакаман ярар, ахпа ви чина ракъинин нурар. Мубарак хьиз ваз гьар майдин сувар, жезва ви багъда шад эл, Сулейман. Сажидин СтӀал Сулейман. Гьар са йисахъ вичин гатфар, гад ава. Гьар булахдихъ вичин шуьрбет, яд ава. Лезги халкьдихъ еке шаир сад ава. Ам гьелбетда вун я, СтӀал Сулейман. Саид фена агь-агьузар чӀугуна, Эмин кьена вилиз са экв такуна. Ваз лагьайтӀа, кьве дуьньяни акуна, ам Аллагьди гун я, СтӀал Сулейман. Арбен Къардаш, «Шаирдин бахт». Шалбуз дагъ капун юкьва авайди хьиз аквазва. СтӀал Сулейманан эхиримжи гафар. Кьини шаир патал четин са кар туш. Арифдар я ам илимда, ажалдин. Яшамиш хьун акьван зурба гьунар туш. Нефс къат яз гадарнава рехъ гьалалди за. Вуна вуч дуьньядилай тухуда, амма девлет гвай хъфидай шаирди. ЧӀехиди я кьилиз тефей умудар, сирер, цӀарар кис тахьай шаирдик руьгьдин ризкьи гадарна ваз куьчедал. Ни кьатӀана адан экуь мурадар, амма шегьрин ва уьлквейрин рехъведал ян гуз жеда адан чӀалар, тӀаратӀар. Мирзе Бутай Сулейманаз. Саламар хьуй зи ширин тир мецелай. Зун галачиз вун меркездиз фенайни, хабар кьур кас гьич хьаначни къецелай. ГьикӀ хьана ви кӀвалахар, лагь, азиз дуст. Дагъустандин халкьарин вун арада, газетдай заз кӀел авуна чарада. Вун фей рекьяй цуьквер цада вирида, мад ви мурад вуч ятӀа, лагь, азиз дуст. Зун жалалди хайиди вун гаф авач, чна вучин, ви дердина кас хьанач. Вун хьтинбуруз гьич садани яб ганач, власть гила чиди я, лагь, азиз дуст. Фагьумна за, нагагь адаз хьайитӀа гишин, шаламар нез жеда ам кӀвачин. Фагьумна за, гьайвандин чин зерре кьван регъуь жедай туш. Гагь макъамда ийиз чӀинчӀур, вичин писвал ийиз машгьур, гарданда са цӀару сунжур тун тавуртӀа хуьз жедай туш. Ай Сулейман, кваз ви алар, нивди я ви къал-макъалар, вавай ихьтин лезги чӀалар масадавай яргъи жедай туш. Ватан я зи, зи уьмуьрдин экуь сегьер, Ватандин рехъ виждан я зи. Чан зиди туш, чун патал я, зи Ватандиз гун патал я, Ватан вични зун патал я, Ватан намус, рикӀ, чан я зи. Накьвадин кӀуш жибинда аваз, яргъаризни фида зун гваз, зи Ватандин ширин аваз зун сагъардай дарман я зи. Тестикьарда гаф-кардал за, зи камандал, зи тардал за, шадвалда шад хабардал за, зи мез, чӀал, ван я зи. Сажидин, «Бахт ва вахт». Вун гьиниз я бахт, вахтунихъ къекъвез? Вун гьиниз я вахт, бахтунихъ къекъвез? Вахтуни вичин акъудна уьмуьр, бахтунихъ къекъвез. Бахтуни вичин акъудна уьмуьр, вахтунихъ къекъвез. Чи халкьар азад хьайи вахтуна, гьалтна Сулейман вичин бахтунал. Мердали Жалилов, «Сулейманан гуьмбетдив». Къарагъ, шаир, къачу чуьнгуьр, язура чил бейтералди, ачуха чи фагьум, фикир руьгьдин чӀехи эквералди. Уьлкве я мад алаш-булаш, ружадикай хьанва лаш, ламран язва ягълу квай аш, шив кутӀунна епералди. Эй, Сулейман, хьухь ваз зи ван, яз тамир зун икӀ бейни ван, вири дуьнья алван-алван хьана кӀанда цуьквералди. Майруди Бабаханов Сулейманаз. Геж къвез хьана кимел кьуьзуь Сулейман. Садра хьиз туш, кьведра хьиз туш датӀана. Са сеферда, гьамиша хьиз атайла, кимегьлийри и кардин кьил кьатӀана. Я Сулейман, суал гана етимри, и геж авун кхьенва ви къанунда? Ваъ, лагьана Сулеймана, рази хьухь, кӀусни геж туш акъатнавай зун вахтунда. Ахмакьбуру вири гафар лагьана, акьуллуяр рахадай вахт атанва. Йисан вахтар. Лацу приказ гваз са юлдаш къведа вичин чинни чӀурна, 90 югъ вичин яш гьар къапудал жез дежурна. Сад къведа мад юзаз-юзаз, кесибрин гьалар жузаз, кьуна гъиле къацу приказ, хъипидалди ийиз чурна. Векьер, кьалар кьуна сиве, къведа мад са сару деве, лежберар ивкьада дяве, патахъ яракьар гьазурна. Байрам Салимов. Дерт. Къарагъ, Гомер, килиг вун ви уьлкведиз, акурай ваз гьи гьалда ам аватӀа. Пай авуна Къубадизни Куьредиз, Самур дили жезва абурун арада. Живедлайни гел тийидай сиясат галукьна на тариф авур ватандихъ. Я вун хьанач, я зун хьанач, я чун шад, авуна кьапай са беден инсандин. Ингье цӀвелер рехи зун къе атана, акъвазнава ви гуьмбетдив зи тӀал гваз. Куьмек це заз, Сулейман, дерт кьатӀана, алмасдални гел ийидай ви чӀал гваз. Гатфарин йиф, вацран эквер мичӀизава, къугъвазава. Уяхзавай мулдин цуьквер ашкъидикай гафарзава. Гатфарин йиф, вацран эквер мичӀизава, къугъвазава. Уяхзавай мулдин цуьквер ашкъидикай гафарзава. Экуь цава гъетер-гъетер, къацу яйлах гуьлуьшан я. Уяхзава мулдин цуьквер ашкъидикай гафарзава. Экуь цава гъетер-гъетер, къацу яйлах гуьлуьшан я. Уяхзавай мулдин цуьквер ашкъидикай гафарзава. Гьуьрметлу дустар, чна чи аялрин яратмишунриз, аялрин устадвилелди шиирар кӀелуниз талукьнавай мярекатриз килигнавай Дербентдин муаллимривай абуру чпин гьиссерикай лугьун тӀалабзава. Мы приехали с города Дербента, да, очень приятно, приехали посетить музей Сулеймана Стальского. И вот столкнулись с вами, с вашими детьми, и нам очень приятно было слушать, хотя где-то не понимали, но внимательно слушали. Спасибо вам, Гюзель Алиевна, за подготовку детей. Читали эмоционально, очень красиво. Некоторые слова понимали, и нам переводила это Гюльнара Ндирхановна. Интересно было слушать нам. Всего вам хорошего. Было очень-очень приятно вас слушать. Я была рада слышать свой родной язык, хотя я его не очень часто слышу в последнее время. Больших вам успехов, Гюзель Алиевна, всего вам хорошего. Ну, я тоже пару слов скажу в адрес Гюзель Алиевны. Мне понравилось, как дети прекрасно читали стихотворение, хотя я тоже не всё понимала, но было очень интересно, мы оторваться просто не могли. Спасибо огромное за такую прекрасную подготовку. Читали дети прекрасно стихи. Большая благодарность учительнице, естественно, и вас, которые организовали такое прекрасное выступление детей детское. Мне было приятно слушать стихи на моём родном языке, потому что я давно не слышала, работая в школе, лезгинскую речь, вот чистую, такую красивую речь. Я слушала, и мне было очень приятно на таком красивом литературном языке. Я помню, что у нас ещё дома папа читал стихи Сулеймана Стальского, ещё и Итим Эмина. У нас были сборники стихов. Вот. Я вернулась в своё детство. Спасибо вам огромное за прекрасные стихи. Лезгистан, Азербайджан, дружба! Гьуьрметлу тамашачияр, алатай кӀелунин йисуз кьиляй-кьилиз Сулейманан шиирар, адан яратмишунар, адан тарих, музейдин тарих чирунин гзаф кӀвалах тухванва. И кӀвалахни къе, къенин чи аялри къалурай чпи устадвилелди кӀелунини мад сеферда успат хъийизва. ЧӀехи шаирдин, 20 лагьай асирдин Гомеран кӀвалихъ чӀехи Пушкина лагьайвал, кӀвализ къвезвай рекьел чӀур акъатзавач. Инихъ гьар юкъуз инсанрин вацӀ генани артух жедайди.